Mariah Carey. Ja se okrenuo što ono stvarno želim sediti tu. Ma kakva Mariah Carey, čovječe, daj hleba ako ima. Kakva Mariah Carey, ja gladan ko pas. Istorija NBA lige nije samo hronika postignutih koševa, osvojenih titula i MVP priznanja. Ona je podjednako i groblje neostvarenih snova, pogrešnih procena i talenata koji su se ugasili pre nego što su dobili priliku da istinski zasijaju. Ali, čak i u tom mračnom hodniku propalih investicija, ime Darka Miličića stoji izdvojeno, obavijeno velom kontroverze koja ni decenijama kasnije ne bledi. Priča o momku iz Vršca, koji je 2003. godine postao drugi pik na najjačem draftu u istoriji košarke, odmah iza LeBrona Jamesa, a ispred budućih legendi poput Carmela Anthonyja, Dwayna Wadea i Chrisa Bosha, predstavlja najkompleksniju studiju slučaja o tome šta se desi kada se sirovi, vanserijski talenat sudari sa neprobojnim zidom rigidne košarkaške filozofije i psihološkog sloma. Da bi je Darko bio samo sportski promašaj, produkt precenjenih skautskih izveštaja i međunarodne zlatne groznice s početka milenijuma, ili je on najveća nepravda modernog sporta, žrtva sistema koji nije znao ili nije želeo da razume genijalnost jednog tinejdžera sa Balkana. Da bismo odgovorili na to, moramo zaroniti duboko u anatomiju te 2003. godine, u svačionicu Detroit Pistonsa i u glavu momka koji je verovao da je poslat od Boga, da bi ga NBA liga ubrzo ubedila da je potpuno bezvredan. Sve je počelo kao bajka. Početak 2000-ih bio je period kada su NBA skauti grozničavo tražili sledećeg Dirka Nowickog. Uspeh Paua Gasola i Tonija Parkera otvorio je vrata Evropljanima, a Darko Miličić je u tom trenutku delovao kao ultimativni prototip košarkaša budućnosti. Sa 7 stopa visine, on nije bio samo tromi centar koji čeka loptu pod košem. On je trčao kontre kao bek, imao je meku ruku za šut sa distance i instinkt za blokadu koji je plašio protivnike. Skauti su hrlili u Vršac, a legendarne priče o savršenom treningu u Njujorku postale su temelj mita. Chad Ford i ostali eksperti pisali su da Darko radi stvari koje LeBron ne može, da je on unikatna zver koja će redefinisati poziciju centra. Taj nivo hajpa stvorio je nerealna očekivanja, ali je i zaslepio Pistonse. Joe Dumars je verovao da je pronašao poslednji deo šampionske slagalice, ne shvatajući da dovodi 18-godišnjaka koji nosi duboke ožiljke detinjstva obeleženog ratom, sankcijama i sirenama. Darko nije bio samo košarkaš, on je bio ranjivi tinejdžer iz traumatičnog okruženja, koji je ubačen u najsuroviju profesionalnu ligu na svetu, bez ikakvog zaštitnog sistema. Kada pogledamo Darkovu situaciju u Detroitu, nepravda postaje bolno očigledna kroz poređenje sa drugim srpskim igračima koji su u NBA ligi dobili ono što je njemu bilo uskraćeno – slobodu i poverenje. Uzmimo za primer Peđu Stojakovića u Sacramento Kingsima. Peđa je stigao u tim koji je gajio slobodnu, protočnu košarku pod palicom Ricka Adelmana. Kingsi su prepoznali njegove kvalitete i dozvolili mu da šutira, da se kreće bez lopte, da pravi greške dok ne postane jedan od najboljih šutera svih vremena. Slično je bilo i sa Vladom Divcem, kojem je dozvoljeno da bude point center, da kreira igru sa visokog posta, jer se njegova vrednost ne meri samo skokovima, već inteligencijom. Čak i u modernoj eri, pogledajte Nikolu Jokića. Denver Nuggetsi su prepoznali da imaju unikatnog igrača i bukvalno su srušili celu koncepciju tima da bi izgradili sistem oko njegovih specifičnih veština. Mike Malone mu je dao ključeve tima u ruke, dozvolio mu da vodi loptu, da baci nerealne pasove i da bude ono što on jeste. Darko Miličić je s druge strane uleteo u čelični zagrljaj Larrya Browna, trenera koji je mrzeo rukije i koji je svaku Darkovu kreativnost gušio u korenu. Darko je želeo da širi igru, da dribla, da pokazuje svoju svestranost, ali Brown mu je to strogo zabranio. Dok su drugi srpski asovi imali trenere koji su u njihovoj evropskoj drskosti videli prednost, Darko je imao trenera koji je u tome video neposlušnost.
Ta uskrativost slobode nije samo zaustavila njegov razvoj, ona je ubila njegovu ljubav prema košarci. Larry Brown je bio arhitekta Darkovog propadanja. Njegova filozofija igranja na pravi način bila je eufemizam za rigidnu kontrolu, u kojoj nema mesta za improvizaciju mladih igrača. Detroit je bio veteranima krcat tim koji je jurio titulu, a Darko je bio samo smetnja na putu ka tom cilju. Umjesto da ga postepeno uvode u igru kao što su Sparsi radili sa Parkerom ili Ginobilijem, Brown ga je držao na klupi do poniženja. Zamislite 18-godišnjaka, drugog pika na draftu, koji ulazi u igru samo kada je meč rešen, dok mu cela dvorana skandira ime iz sarkazma. Nadimak Human Victory Cigar, ljudska pobednička cigara, postao je simbol Darkovog statusa. On je bio znak da je tim pobedio, a ne igrač koji doprinosi toj pobedi. Taj psihološki teret je bio nemoguć za nositi. Svaki put kada bi promašio šut ili napravio faul, Brown bi ga izvodio i urlao na njega, dodatno mu uništavajući već poljuljano samopouzdanje. To nije bio proces učenja, to je bila javna egzekucija talenta. Dok su LeBron i Carmelo imali dozvolu da promaše 20 šuteva i ostanu u igri, Darko je znao da će ga jedna greška koštati narednih 10 utakmica na klupi. Ta razlika u tretmanu je suštinska nepravda koja je odredila njegovu karijeru. Psihološka spirala u koju je Darko upao bila je direktna posljedica te izolacije. Bez porodice, bez poznavanja jezika i bez podrške u stručnom štabu, on se okrenuo destrukciji. Njegova iskrena priznanja o tome kako je na treninge dolazio pijan, kako je mirisao na rakiju dok su ga pomoćni treneri poput Igora Kokoškova pokušavali spasiti, svedoče o dubini njegovog očaja. Darko nije pio zato što je bio neprofesionalan. Pio je jer nije mogao da podnese bol nebitnosti. Momak koji je u Srbiji bio slavljen kao čudo od deteta, u Detroitu je postao predmet sprdnje. Njegova agresivnost, udaranje zidova i bes koji je ispoljavao bili su vapaj za pomoć koji niko nije hteo da čuje. Čak i kada bi dobio šansu, on bi igrao sa takvim grčem i strahom od greške da je to bilo bolno gledati. Ta paraliza talenta je direktan produkt Brownovog autoritarnog režima koji nije dozvoljavao disanje, a kamoli napredak. Poređenje sa današnjim NBA standardima, gde se ruki igrači maze i paze, čini Darkovu sudbinu još tragičnijom. On je bio u pogrešnom timu, sa pogrešnim trenerom, u eri koja još uvek nije znala kako da iskoristi centre sa veštinama bekova. Vrhunac te surove nepravde dogodio se u finalu 2004. godine. Umjesto da to bude najsrećniji trenutak u njegovom životu, on je postao trauma. Darko je dobio priliku da uđe u igru tek kada je sve bilo gotovo i u tih par minuta polomio je ruku. Kada je sa bolnom grimasom prišao klupi, Larry Brown ga je nazvao pičkicom i rekao mu da ne kuka. To je bila slika i prilika njihovog odnosa. Totalni nedostatak empatije prema ljudskom biću zarad vojničke discipline. Ta povreda ga je izbacila iz stroja tokom ključnog leta kada je trebalo da radi na sebi. Nakon Detroita, Darko je bio oštećena roba. U Orlandu je pokazao da može da dominira u odbrani, beležeći neverovatan broj blokada, ali njegova glava više nije bila u igri. U Memphisu je upao u depresiju, mrzeći svaku sekundu provedenu na terenu. Njegova rečenica da je premrzeo košarku najstrašnija je osuda NBA sistema. Ipak, istorija će Darka Miličića pamtiti i po nečemu što prevazilazi njegove statistike. On je postao živa opomena i lekcija koja je indirektno spasila karijeru Nikole Jokića. Darko je bio blizak sa Nikolinom braćom, a njegovo iskustvo, bol i greške poslužili su kao uputstvo Jokićima kako ne treba raditi. Darko je otvoreno govorio o svom egu, o tome kako je mislio da je najpametniji i kako ga je to uništilo. Ta brutalna iskrenost pomogla je da Jokić u NBA uđe sa drugačijim mentalitetom, skromno, radno i bez prevelikih očekivanja. Na neki bizaran način, Darkova propast bila je neophodna da bi se rodila Jokićeva dominacija.
Darko je danas čovjek koji je pronašao mir u poljoprivredi, daleko od košarkaških parketa koje i dalje ne voli. On sebe naziva promašajem sa osmehom, ali taj osmeh krije duboku svesnost o tome koliko je sistem bio nepravedan prema njemu. Zaključak o Darku Miličiću ne može biti jednostavan. On jeste dio delom kriv za svoj neuspeh, zbog nedostatka discipline i zrelosti. Ali ta zrelost mu nikada nije ni omogućena da se razvije. On je bio sirovi dijamant koji je umjesto brušenja dobio udarce čekićem. Da je bio u Kingsima sa Adelmanom, u Sparsima sa Popovićem ili čak u današnjim Nuggetsima, Darko Miličić bi verovatno bio višestruki all-star igrač. Njegov neuspeh je neuspeh Detroit Pistonsa da prepoznaju talenat koji imaju pred sobom.